Locual cu mi por bisa en corto ta cu e problematica den KIA y tur loke e por bisa, tanto e personanan cu ta den como trahado, pero tambe encarcela, ta pasando, por bisa, den un situacion hopi fastioso y esaki a empeora e situacion basicamente. Y mi ta kere, manera cu a cuminsa e rueda di prensa, e situacion na Aruba ta urgente den tur sector basicamente, salubridad, social, di parti di husticia, cu no tin un caminda cu awor aki nan no mester atencion. Mi ta kere DVG ta un entidad sumamente importante di parti aki di salubridad publico. Y den casonan asina, sigur sigur mi ta kere cu mester tin bon comunicacion pa evita y pa bo ta tambe pa yuda proteha esnan cu ta traha den e situacion aki. Esaki no ta un excepcion, mi ta pensa cu ta den parti di husticia, pero locual ta trata djawe pa mañan, bo no por tin yega cu tuberculosis. E mester por ta tin lunanan andando caba y bou di radar, modo di bisa cu nos no ta na altura di esaki como comunidad y ta un situacion sumamente alarmante y mi ta kere poco poco tambe nos lo wak kico mas ta bin dilanti den diferente sector tambe.